গার্ডত নীলিমঞ্জরং পিপিত পিনিবিরটা আরজু পরীক্ষা Lakhai Siduaramla constituency ke paro Sanghon polling station Kongkat arongalong non puanta towar mesen chileng dunong lelang pinpur dami rongrop paching thurji bulote aprang sike towar mesen nangji lason si Lakhai Siduaramla constituency angkang Kongkat arong non puanta mi towar mesen kijonalang mesen lopen mir hing pasutami non puanta RJ bolon thek dunong lelang Lason si perangke tumpen kahomri tamahut alang li tumpen ang kachathandon ki lapuhen lo. Nili tumaphan arong nangkilang ma mate nili tumaphan nangki pipi chinam lo ma athe nili tumarong laki rong sirkep apuling sentaro bon setami nili tumaphan non puan tami towar misen chileng dunong lelang. Nilitum kisokyon I duan tami barla becing ahut pulote kai kisatami nilitum aja kali pulote kachibu ponsi kilometer ke thom pliso se adakan mate main road an kipali nang lo kedam tang election porohut pinangan towara puthakalang litumpen chechak tikang kang lo lan chota kali se towara phan panong lor pinpura ro sitami em Prabhat taro arideng pajero laso pen nang ke claim ji aphan pura nang survey wanglo bon setami nilitum piniantami towar ke claim asaya bangke theklong lelang pusialang litum pen pherang ke karjo hot nang chithandon lapen non kachari bom asorkar mate BJP aracharya song ki japon KACCM Dr. Tiliram Ronghang lapen dadak local MAC mate EM Prabhat taro alang lituma phan so dak pen towar nang selam piserak nang ji jong se alang litum pen nili tuma phan towar nang selam pi thekser pulote kebang jilanga poro hochtambi alang lituma longsi dudun thipji pusi hadagara da tumpen chuning ripon wathalang so pen hemari bongrong karbeng news jeta la sabta kining je sol honi to mane non masila su to rang pinang po biar le he ke la ke dam tang election huta he hang dulo la Prabhat taru mata wang lo mati wang pening ke la nang pahai du noi to wata nang pipo se pul he ingke mat nang pipo bu nang cakang lo ingke nang cakang pe nang pu lo batai lo nang cakang he alam ta nang pipe dat lo ingke mat nang pu kang lo ladak apedam lo mati election prang wang oi biar le he la so huta dam lo so prang ta so prang da dam lo ajat ta dak police center pe ne muhila ta wang we pinlang balam le he manil tume dam lo dak ta dam lo nang ciklang nun de thek abang ta we pusana pung ta belek tume ke dam bang kala ta pini dun ciklang dun long dun lata manil tum han bang ke dak nang ciklang nun de pini ajat ta chuhang nam ta nang chuhang hep sa lam e pu mati chuhang nam ta jat nang bitang pidun de malah puse bang ju ni tume tarte la urunote la pesona poisa long na nito long nun de la hai ta urun de long dun de ajat poisa ta long dun de ho do bon select det ho mane long le dar ling lang de ya na pita koson mane la bang political tong mane kaprek bardi ka peson tong kelang ma chok bo mane do na jat nang pipon pe ande la ration card job card la hai bang gitu manang nito ave job card ave ration card do bon dhok tum ave dhok tum cholo la saban ban tum do lo no job card ave tang dila towar puthak bangge kisuk yun homoy nang nitum ko somsona kisung chak nang lang pon ni tuma to war dai ko stopi li tum barikha homoy dang kisu gyun alu su kisu na jar kisu busta me he kisul mati ke gari puno ta barikha homoy ke damun ikeng pening se adha dhai longli nang kang lum ho ke daman ta inke lama sini tume pilin lan na me che ponang kok lo gari la me kaching doi ho mane ke daman ta dak pen ha min road an kon kilometer dila dak laso dak nang tum towar ke no bang kilometer thom bak do lang bon laso ha min road an ke pali ji phan ni tum ke pon ko son la nil tuma ki pon dange mupe ni pu son lo pilin lan me che ponang po mane gari ke damun de lo mati kiching doi gari pen thapon blo de kaching doi bon lo tio idhokai rusi pen ki bung dun lo kang doi dun lo la son lo jo anak ki dub lo jo mane
la to wara phan la se no na mas to wara pini pina se nang pina hi pa ya la to wara ba ni tu mane ni anne ka ve ka kosto ko ano ne ki so puno ki un e puno ajo phir lo pu se ta ni le tum ko ano ne ki duk jir lo pu se ta ke so emergency puten tum ke ba boni ha to berong an da puta han serong an puta han hom boro an o sumar school a veta arve jang ong lo pute gari ta dun un e po ni to mela ta keng pen ki thon dun nang lok lok lo la no ni le tum ta to wara he no bang ka ni le tum han ta nang ma tha ik vek nang po la son son no bang ke pini pina an jana to wara pini pina bari khana ni le ne ko na pulo bari khana ke le no ke ni tum ta school ta lang ta ve jata ve sab ka kosto line jarata ve ka kosto ko an ano ni tum solar pen se ni tum me ke rain chota na lum longang bong ke penam bhera ke jara pita sara tum Choki hala sari hotia sor sotelo reng ma Kerala pil thelong scooty pen ahiring tangrak pen kachingkoi. Lakhain kor phani live MSC constituency ke paro choki hala sari hotia sor inot sotelo reng ma pu Kerala pil thelong kam kachong da dampena jok Kerala pil thelong anikang sam kam suti det pen dukan ki dampen puthot mithang room kachi bang hod scooty pen ahiring tangrak pen kachingkoi. Lasonsi sotelo reng ma lake choki hala sari hoti Manoreng maro sor arta laki voter ID pen kajinia tengke arta ningkan trainer kep lapen asar pura men laki rasen lo reng ma puhen lo lapen alang litum kam kachongdat damadim laki Kerala pert helo kalpeta Wayana district pusi birta nang pachini po birta kalong pona teng lepute labang suarni tukan pen room kachibang boma hod scooty pen kaching koya jok ahiring tangrak pen arengahu solo kaching koya hud tong sakot pen hudak dora pet ajurpo atum arjulong si men chirap chitudun si Kerala pert helong Aster Wayanat Hospital Private along si chilang ponlo bonta hudak pen abangke tangka maha kedorde kadure pen ajok puthot non abangke government medical college along si chiwan thunang koklo non alang litum si kachilang bom kido adim lake Kerala apert helong khoji kode area along si do bom non abangke kisodet sotilo rengma kimeji ang thek thangnat ka bedet pana jok puthot mithanga hem kachiwan thuji aphansi chisik pon lokpasi birta nangpachini ni thoman hospital along se chilang ponlo bonta kimi merek pana jok akisung sonsi dukok lopasi dora peta jerpo atompen birta nangpachini lasonsi non abangki hadak dora pet ajerpo atomta bidi jutkok anpin khangjanglo lasi KAC kachari asong japo kai kiamat ningkimi abang phu lapen bangki songo hot kirap ke pajudon ver abang phu CM Dr. Tuliram Rong Hangaphan sutame kirap nang pidun vek thapasi hadak dora pet claim rapet ajur potom chuning report lapen an partami nilip MSc Povitro Rongpi lapen KAC alo nominated MBC Phenbinga Rengma aphan sutame nilituma kisung along pen nang pajokdon vek tha nang rabdun vek thapasi kirap kachu hanga berta nang pali lapen anpar sitami MLA Dr. Numol Mumin aphan sitami nilitum Halloween karbiang longpen angtan nangkido kisung thek tiga porsi non chitong nanglo labang so longpen nang pajok dun vek thapusi hadak kam kachong damda rapet ajur puatum pen birta nang pachini lasini litum lapu sona kisung alongpen nang pajok dun po lapen nang cherap nang chitu dun vek po pusi hadak do rapet ajur puatum aning ke thepensi dorentilo jongse komar ni ahok pet abirta la pen kachini kangtung doli pute la screen along anom borlong le humri igno number 7340874291 lapen komar ni ajir pojir piatum jongsi ningki mepen kacharap dunji ninghang le pute labangso account number 391442411172 IFSC code SBIN 0015289 bangso account number along le humri ignon news text report Karbing News Karbiang Long Kisan Shramik Sabha Matithi Hekpen ka Keslapen Sodu Assam Gramin Shramik Sastha Ahin Pen West Karbiang Long Border Kahumridap
Kidam tang bosik ni pioneer ke barnika kisla pen hodu Assam Gramin Shramik team mahin pen West Karbi Anglong district pen Meghalaya border long kido Karbi along kahumri dam Meghalaya hoy mutade tha patla pen mukro adong kido Akarbi a phanchetong se hada kido araratuk kichu kido kisung hai huyelam longpon lapen parokresir kebra trokebra isianing ka notification ateng Bharat Sarkar lapen Assam Sarkar hin pen survey pon ateng pen dobo bangso ateng pen adoya hoy hot pon si parokresir kebra phokebra hinianing kan ni phaing kora kethom wosika chikloarni United North Kachar Hills lapen Mikir Hills Autonomous District Council Chingrom si parokresir kebra trokebra sirkep aningkan Meghalaya State Sengpondo lapen parokresir kebra proxy kebra hinianing kan Meghalaya full-fledged state bangso aduya hoya teng sengpono lapen apor pasik saksi tami administration atum penching waisi pangsam bomno bon sitami kedam tang Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma lapen Assam Chief Minister Dr Himanta Biswa Sarma lapen Central Union Home Minister Amit Shah athengno kachingwai give and take policy ateng pen 12 sector ang bong pen 6 sector abangki kachikroy tanglo lapen 6 sector abangki chikroy kri labang so posi chihuri sailo border along ke do arara tumpen nang ke thanon ke ajat ke lang no tum apor pen ke pasiksak nang do bomlo bangso akisung pen insam jin pen pachun nang ji lipute Meghalaya CM Conrad K Sangma lapen Assam CM Dr Himanta Biswa Sarma lapen Union Home Minister Amit Shah hin pen si pangsam unji bukidam tang ateng atuma hin pen pangdak pon non kidam tang ateng atum kahumri damahut kladak pen birta ke longa tengki hadak kumang longolong rong kimi GB Chandra Singh Bepen nang kethandon ke parokresir kebra proxy kebra isianing kan penlo rong kachukim ke nilitum mekar adon lake don plikep ando bangsong wong pen don kepsi job card longchon sitame akam claim dun longli poisa ta longli lapen don ni atum ke ration card do lata sang longli lapen PMAYJ hemsota idon vet lapen PM Kisan Yojana lapen Assam Sarkar hin pen orunodoi kelong atum innut tawe lapen ICDS hini dota ahem awe lapen hadak arat along li kipundam awe KAC pen pusutame council pen puta idon phanta longli puta PP lapen kachutikia long lewar sai sitame central government Assam lapen KAC penta thangna dawar saita kachuti kiji aphan PP lakinon BJP kaching thur awar sai amulo pusi nang chithandu bangso tengki japon kakis maipu longkiram tokbi lapen secretary Bikram Singh Terang lapen hodu Assam Gramin Shramik Sanstha Kongchunbang Arup Kumar Mahanta lapen arisang ho Madhav Chandra Bora atum chitongdut Di Bhupender Singh Tokbi, Karbi Anglong News. Koma Anglong ulo. So Koma Anglong biarong rong asar alang ni tatulo. Lapen alang itu 1979 ani kansi labang sorong ke sengcheng tulo. Lapen alang itu labang sorong adon ke don cikebra ke thomdo. La soang bong pentak lang ju na war sai ringwel sita ve la pen school sobo siksa pe rihum pilo la daksi lo somarton chali dun bomlo la pen ICDS sentardo sita hem ave pen ahut pen ahut la dak khasiat pen opene ake bong ke charbo he lambang ke ave kusinang thandu la pen chua prang ghotona ka goti ke pikang hu atum pensi department atum se charbo pusara tunang thandu lapen mohet ni tum ladak police outpost of nang wolo ada IC alangli nang thandu na teng sonthot si ladak rongasa nang thandu na lam ta IC
Meghaloi border ata nili tum dam lo kita hala dalo mana bang bukruan nili tum dam lo ada karbi arong ave masini tum kahumdi dam jatim bedelo ala Meghaloi kamando tuma kemdo hala dakri tum nanggur pen cingpi jatan long lo asi along tum tahala puo ofisara pancing kilo selang tum pen sendiri tum hokpet hala dak pilar ke do adim ka do be gelang dan dia pam hukum hang lo seta hala dak ofisara tum permission pipeda mas ni tum dam long le dalo dam lo seta dang siru tu ju lo ni tu la hello masila bangso ay lekat pota ke pilo ko sipu seta dak ke non ke destel MC apotachot revenue potachot ke destel kali lahai lam ni tum long lo la pen dak ration card avi la pen job card bang ke paket ne pakeni ne do seta kam ta Tim Karbi Anglong atumpen eviction ji adim dodu koloni lapen Khan Bosti aduya hoyalong kahumridam. Bosingni Paisir Cap Arni Tim Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Kejapon Atengsi MLA Dorsing Ronghang EM Omor Singh Tiso EM Madhuram Lekthe EM Ritesh Singh hi MSc Johnny Timung MSc Het Singh Rongphar MSc Magistrate SDO Lapen SDPO Atum Chetong Dunsi Eviction ji adim Khan Bosti Lapen Dodu Colony along Karbi Anglong Nagaland ahoyalong kahumridam. Sonsi CEM pen kethan pona tengke prabjen pen border teaching lapen towar anparta development asai dengpon popusi pachinipon aduntu high court pen order atengke 6 weeks an inghong thapu hukum kipi ajoksi non amat eviction asai kedeng inghong nang kokloputa than pachinipon lapen arondre pen hemrit ka chokim kedo ana phanta eviction mate tharle edji pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen than pachinipon bukajan pen sarkurube Karbi Anglong News. Interstate border Nagaland aduya hoy lapen Karbi Anglong aduya hoy laso aduya hoy along Karbi Anglong Autonomous Council along le laso along le along aronre pen iduatum apane tum Karbi Anglong Autonomous Council pen tracking pen laso kapang sirji pan laso lahaya dimlong itum prabjin pen eviction ji pan lahaya dimlong itum kapre asa yang dengki tinggi pan ni Karbi Anglong Autonomous Council pen bang lapen dak aronre pen itu abang pi tum banjin ni kalau tum dak bhari building kami ni eviction elno ahina elno lapen ke non tame pining tame dak don pharo hinira don thong kera truck abang ko hemna sikini lo lahai tum bhani tum ko eviction ji pu kecheng bukulo la sobra dalang tum sini lo amala dak ke do tumana da ke amla da juti ko la sinon bang kene tum Karbi Anglong Autonomous Council pen dak angton so fencing gi pija pansine tum dak bandulwal ki kimje pansine tum tem la pen ke dak natural boundary do langroi do plus so langroi long ban tum Karbi Anglong Autonomous Council pen border pichi water resource department pen claim bonje pansine tum society claim pon la pen ke dak Karbi Anglong Autonomous Council long revenue kelong dia putha dak gudam thip etana son itum ikim dia phane tum dak isi pon lo la society tianda bang tapi nang paran tame forest department benda theng prang ki dia phan Karbi Anglong Autonomous Council benda sidang do border area la protection di bangka la society de ke ba lapen ke dak high court case ki pido high court case ki pita mene tum lang lo Karbi Anglong Autonomous Council pe lang pen silada bangke Karbi Anglong Autonomous Council long thang ta pen approval la be pin pen Karbi Anglong Autonomous Council pen lang tum thang alu be pin pen silang dak kota pen tiket kota bolai lo lahai pen ma high court itu panang pulo honorable high court judge pen na pulo je dake kikir trokang mo laso documents na produce lo laso pen silang final bar laso teng men du Karbi Anglong Autonomous Council pen name lahai pen itu paperwork semkha itu siapa kapan itu dak pijir di lasi
aron re pen ki do tum tha keda ke prapin pen da kun ni tum re pen ji phat